Сэлам гуапэ фызох, хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ. Студием щылажьэр Теувэжыкъуэ Ларисэщ. Нэхъыщхьэу дызытепсэлъыхьынухэм кӏэщӏу щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Хамэ къэрал щыпсэу ди лъэпкъэгъухэр я адэжь щӏыналъэм щохьэщӏэ, абыхэм я къыкӏэлъыкӏуэ зэӏущӏэ. Шууей цӏыкӏу къэфакӏуэ гупым и ехъулӏэныгъэхэр, абы метрэ 70 гъэм Сочэ щызэхэтыну Олимпиадэм зыкъыщигъэлъэгъуэнущ. Ипэкӏэ зэрыжытӏащи, Налшык махуэ зыбжанэ хъуауэ щыӏэщ Тыркум, Иорданым, Сирием щыщ ди лъэпкъэгъу щӏалэгъуалэу 90 зэрыщыӏэ зэманым къриубыдэу абыхэм республикэм и унафэщӏхэм зэӏущӏэхэр драгъэкӏуэкӏащ, промышленнэ предприятиехэм, социальнэ ӏуэхущӏапӏэхэм зыщаплъыхьащ, щӏыналъэм щыщыӏэ цӏыхубэ политикэ щытыкӏэр зэрагъэщӏащ. Мы зэм ахэр республикэм щыӏэ лъэпкъ щэнхабзэ центрхэм я лӏыкӏуэхэм ӏущӏащ. Украинэ, тэтэр, дагъыстэн лъэпкъ щэнхабзэ центрхэм я унафэщӏхэм хамэ къэрал щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм хуаӏуэтащ цӏыхубэ зэгухьэныгъэхэм я лэжьыгъэ зыхуэунэтӏар ахэр властым зэрыдэлажьэр. Сыт и лъэныкъуэкӏи дыкъызэрагъэпэщ, зыкъытщӏагъакъуэ, егъэджэныгъэ щэнхабзэ ӏуэхури нэсу зэтеублащ, къыхигъэщащ Дагъыстэн центрым и лӏыкӏуэм. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, Къэбэрдей-Балъкъэрым зэманым щопсэу лъэпкъ зэхуэмыдэу щэм щӏигъу. Россотрудничествэм и унафэщӏым и къуэдзэ Ежов Леонид къыжиӏащ мыпхуэдэ зэӏущӏэхэр лъэныкъуэхэм деж икъукӏэ зэрыщхьэпэр. Дэ къэдгъэлъэгъуэну дыхуейщ хамэ къэрал щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм яхудиӏэ зэпыщӏэныгъэр нэхъри зэредгъэфӏакӏуэр, ди деж къакӏуэмэ дызэригуапэр икӏи я адэжь щӏыналъэм щыпсэухэм дэтхэнэри фӏыуэ зэрилъагъур, зыр зым зэрыдэӏэпыкъунур. Дэ догугъэ делегацэм щыщхэм Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпсэу благъэхэр, ӏыхьлыхэр, ныбжьэгъухэр къыщагъуэтыну икӏи щӏэх-щӏэхыурэ къытрагъэзэну, я зэныбжьэгъуныгъэр нэхъри ирагъэфӏэкӏуэну, къыхигъэщащ Ежовым. Зэӏущӏэм щытепсэлъыхьащ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ куэдми, республикэм нэхъ щӏэупщӏэ зиӏэ ӏэщӏагъэхэми, лэжьапӏэ ӏэнатӏэхэми. Республикэм щрагъэкӏуэкӏ Къэбэрдей-Балъкъэр Урысейм зэрыгухьэрэ илъэс 292 зэрырикъум теухуа ӏуэхугъуэ дахэхэр. Тэрч районым мы ӏуэхум зэрыбгъэдыхьар адрейхэм къащхьэщокӏ. Мы зэм абы илъэс тхущӏым щӏигъуауэ зэдэпсэу зэщхьэгъусэхэр щагъэлъэпӏащ. Хьэмзэтрэ Нинэрэ бынихрэ къуэрылъху-пхъурылъхуу пщыкӏухрэ яӏэщ. Абыхэм яхузэфӏэкӏащ я бынхэм щӏэныгъэ, ӏэщӏагъэ иратыну, гъэсэныгъэ екӏу бгъэдалъхьэну. Мы унагъуэм къыхузэрагъэпэща пшыхьми куэд щыжаӏащ нэмысым, гъэсэныгъэм теухуауэ. Хьэзешэ къызэрыхигъэщымкӏэ, абы нэхъыбэу хэлэжьыхьыр цӏыхубзращ. Цӏыхубзырар унэгуащэ щӏыжиӏар аращи, унэгуащэр унэгуащэр. Цӏыхубзырар быныр зыпӏыр, цӏыхубзырар акъыл езытыр, цӏыхухъур абы уей зы щыплӏрэ е зы плӏытхурэ нэхъыбэрэ къримыхьэлӏэ. Е жэщу кърохьэлӏэж, е пщэдджыжьым нэху мыщу къэмытэджу амуэду докӏ. Значит, гугъу ехьыр цӏыхубзыра. ӏейми фӏыми, фӏы хъунуми ӏей хъунуми зи фӏыщӏэр уей цӏыхубзыра. Ара сэ. Гуащэ тхьэмадэр жьыуэ дунейм ехыжа иужь дэӏэпыкъуэгъу димыӏэу дыкъэнащ, игу къегъэкӏыж Нинэ. Мис абдеж щызэхищӏащ щхьэгъусэм и лъагъуныгъэри, сыт щыгъуи щӏэгъэкъуэн зэрыхъури. Езы Нинэ дэплъейуэ щытащ и адэ-анэм, я нэхъыжьхэм. Абыхэм къыбгъэдалъхьа гъэсэныгъэри езым и бынхэм зэрыхилъхьэн иужь иту къигъэхъуащ. Сэри абы я щапхъэм сытету, абы я нэмысыр схэлъу, цӏыхухъум хуей пщӏэр хуэсщӏу, быным хуей пщӏэр хуэсщӏу, абы яхуэсщӏа пщӏэр мыкӏуэду сэри пщӏэ къысхуащӏыжу догъуэгурыкӏуэ. Щэнхабзэмкӏэ унэм къэкӏуа цӏыхум и ныкъуэм Хьэмзэтрэ Нинэрэ куэд щӏауэ яцӏыхурт, гъунэгъухэр, къадэлэжьахэр, ныбжьэгъухэр, благъэхэр, дэтхэнэми ещӏэ абыхэм я унагъуэм илъ пщӏэр, я зэхущытыкӏэр зэрызэрыӏыгъыр. Пшыхьым и кӏэухым щӏыпӏэ администрацэм къыбгъэдэкӏ тыгъэхэр зэщхьэгъусэхэм иратащ. Минитӏрэ 70 гъэм Сочи щызэхэтыну Олимпиадэр гуфӏэгъуэ щӏыкӏэу къыщызэӏуахкӏэ хэтынущ Шууей цӏыкӏу къэфакӏуэ гупри. Ар мызэу щытекӏуащ республикэм къищынэмыщӏауэ хамэ къэралхэм щызэхэта конкурсхэми фестивалхэми. Мы зэманым ирихьэлӏэу гупым щӏидзауэ зегъэхьэзыр, къэфэкӏэ дахэхэр егъэув. Афган зауэм хэта къэфакӏуэ гупым и унафэщӏ Къардэн Вячеслав сыт щыгъуи жеӏэ, дэтхэнэри зыпэрыува ӏуэхур и кӏэм нигъэсын, и гум ирилъхьам хущӏэкъун хуейщ. Лэжьыгъэр зэи кӏуэдкъым, апхуэдэ къыхуеджэныгъэм щӏэтщ Вячеслав и гъэсэнхэри. Икӏи абы ехъулӏэныгъэхэри къыпокӏуэ. Апхуэдэу, Сочи щызэхэта Олимпиадэм и щэнхабзэ конкурсым Шууей цӏыкӏу къэфакӏуэ гупым япэ увыпӏэр къыщихьащ. Абдеж ахэр къыщыувыӏэкъым, ансамблым мы зэманым зыхуегъэхьэзыр Баку къалэ щызэхэтыну дунейпсо конкурсым. Ди гугъэщ ди гур ихьым, ди гугъэщ дагъэлъэпӏэну, даӏэтыну. Дэри ди гугъэщ мы ди республикэм и напэр тӏыгъыну, ди районым и напэр тӏыгъыу, пщӏэ диӏэу, нэмыс диӏэу дыкъэкӏуэжыну, Тхьэм жиӏэм. Минитӏрэ пщӏы гъэм Урысейм къилъытащ ансамблым и къэфэкӏэ дахэр икӏи Образцовэ цӏэр къыфӏащащ. Мы зэманым Шууей цӏыкӏу къэфакӏуэ гупыр къыщацӏыху Тыркуми, Измир къалэм щекӏуэкӏа хореографиемкӏэ фестивалым абы тыгъэ лъапӏэхэр, медалхэр, щӏыхь тхылъхэр къыщыхуагъэфэщащ. Гупым и ехъулӏэныгъэхэм адэкӏи пищэну дыщогугъ. Адэкӏэ хъыбархэр. Налшык щызэхэтащ ныбжьыщӏэхэм футболымкӏэ я республикэ зэхьэзэхуэ. Парламентым щӏалэгъуалэ палатэм хэтхэм къызэрагъэпэща зэпеуэм къызэхуишэсащ къалэхэм, куейхэм щыщ ныбжьыщӏэ гупу щэщӏым нэблагъэ. Сабийхэм, ныбжьыщӏэхэм я гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэм ди республикэм сыт щыгъуи гулъытэ хэха щыхуащӏ. Мы зэми къызэгъэпэщакӏуэхэм я къалэн нэхъыщхьэр арат. Турнирыр къыщызэӏуахым Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щӏалэгъуалэ ӏуэхухэмкӏэ и министр Хьэжырокъуэ Сулътӏан къызэхуэса гупхэм текӏуэну ехъуэхъуащ. Адэкӏэ джэгугъуэми щӏадзащ, къыхэдгъэщынщи, уэрамым щыджэгуурэ езыгъэжьахэм къахэкӏащ футболист цӏэрыӏуэхэри. Зэпеуэм кърихьэлӏахэми яхэтщ апхуэдэ ехъулӏэныгъэ зэзыгъэгъуэтыфынухэри. Мис зэныбжьэгъухэр дызэхуэсауэ дытекӏуэну дыхуейуэ дыкъэкӏуауращи, тхуэгъэлъагъуэр дгъэлъэгъуэну дыкъэкӏуа. Мы илъэсым япэу мы чемпионатыр щыӏэуращи, ди командэ зыхуэтхьэса цӏыху тэмэмхэ дыджэгуну дыхуей, дытекӏуэну дыхуей. Развивать щӏын хуей спортыр. Джэгугъуэм нэхъыфӏу зыкъыщагъэлъэгъуащ Налшык щыщ Стройторг гупым. Старт Тим командэм етӏуанэ увыпӏэр иубыдащ, ещанэр зэдагуэшащ Дзюдоист гупымрэ Аэропортымрэ. Апхуэдэуи къыхагъэщащ турнирым хэта Моня гуп нэхъыщӏэм я джэгукӏэри. Аращи, ди зэман и кӏэм нэблэгъащ, нэтыным и кӏэухыу дунейм и щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Хъыбарыфӏкӏэ Тхьэм дызыхуигъазэ. Гидрометцентрым хъыбар къызэрыдигъэщӏамкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм щыуэфӏщ, хуабэр градус 93 щыноблагъэ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ пшэ щытелъщ градус 92. Апхуэдэщ Тырныаузи, хуабэр градус 92 нос. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъали уафэр къабзэщ, дунейм и хуабагъ градус 102 щыноблагъэ. Прохладнэ Май куейхэми щыуэфӏщ, хуабэр градус 103. Тэрч, Лэскэн районхэми апхуэдэщ, дунейм и хуабагъ градус 102 щыноблагъэ. Къэщкъэтау къуажэми щыуэфӏщ, хуабэр градус 93. Республикэм и къалащхьэми апхуэдэщ, дунейм и хуабагъ градус 20 щыноблагъэ.